Aw, assalawma áleykum, Yusip aǵa. Wa áleykum assalam. Qalaysań, Samir? Jaqsı. Kelse, aǵa, bir qızıq aytıp bereyin. Otır. Aw, otırayın, otırayın. Way, bul mınaw bayaǵı kreditke alǵan motocikliń be? Awa, awa. Ay, tozıptı ǵoy bul, ya. Al, ne qızıq? Tap baǵana Maqsettiń magazininiń qasında kiyatırsam, bir kachok berman kel deydi maǵan. Haw, sóytip ne qıldıń? Sóytip men bardım. Sóytip kachok-pachogına qaraǵan joqpan, nanın shıǵardım. Молодец, ey. O qalay nanın shıǵardıń? Mınaw siziń nanıńız ba? Awa. Júriń, nanıńızdı shıǵarıp bereyin. Júr. Ay, qatırıpsań, ey. Qoyttı, maǵan zvonok kelip atır ǵoy. Allo. Aw, baslıq shaqırıp atır ma? Yaqshı, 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 baraman. Oy, dem jaqsı, jumısqa ketip baratırman, meni jumıstan keshiktirip, meniń hám nanımdı shıǵardıń ǵoy sen. Yaqshı. Yaqshı. Boladı, Samir. Búgingi jıynalısımızdıń sebebi sizlerdiń jumıs islewińiz dım tómen. Tómen, tómen, baslıq, dım tómen al. Endi biraq arańızda háreket etip atqanlarıńız hám bar. Haw, bar, bar, baslıq, háreket etip atqanlar bar. Men sizlerdiń hár birińizdi birge isleymiz dep isenip jumısqa aldım. Haw, aldıńız, baslıq, aldıńız. Ne aldım men? Para aldıńız. E, sen ne dep kettiń? Men jumısqa aldım dep atırman men. Awa, awa, aldıńız, jumısqa aldıńız, para aldıńız. Biraq eń jamanı biypárwalıq penen qarap, keshigip kelip atırǵanlar da bar da. Haw, bar, bar, baslıq, arada keshigip keletinler bar. Ya sen tınısh tursa qosılıp shawa bermey. Haw, aǵa, diplomı sonday ǵo. Qosılıp shawa boyınsha jaqında IELTS alajaqpan. Молодец. Keshiresiz, baslıq. Keshigip qaldım. Yaǵ-aw, sen keshikpediń. Bizler jıynalıstı erte baslap jiberdik. Keshirerseń bizlerdi. Nege keshiktiń? Sol jumısqa keshigip qaldım. Yaq, jumısqa keshikkenin kórip turmız. Nege keshiktiń? Sol endi jumısqa keshigip qaldım. Ya, oyındı qoysa, nege keshiktiń? Endi, rasın aytsam, jumısqa keshigip qaldım. Ya, isleytin bolsań, isle. Bolmasa, jazsa arzańdı. Ey, jazsa arzańdı. Qoysa jumıstı bolmasa. Qoy deymen saǵan. Baslıq, sizge bir sorawım bar edi. Sora. Eger bul kisi jumıstı qoysa, ornına men otırsam bola ma? Kóremiz onı. Sen arzańdı jaz. Bilseń kelerseń kúnde sen keshigip, keshigip. Jumısta gáp esiteseń, qulaqlarıń tesilip. Bilseń kelerseń kúnde sen keshigip. Jumısta gáp esiteseń, qulaqlarıń tesilip. Sendey biypárwa bolar ma, saǵan gáp tásir qılar ma? Túsinermen, nol piyatasań, waqtında bir kelip kór. Jıynalıstıń gúli, jıynalıstıń gúli. Gáp esiteseń sen, sen kúni-túni. Jıynalıstıń gúli, jıynalıstıń gúli. Gáp esiteseń sen, sen kúni-túni. Baslıq mırza. Aw, baslıq mırza emes, Kazbek mırza. Kazbek baslıq mırza. Qol qoyıp jiberesiz be? Keliń. Áne, búgingi istoriya tayın. Ózi bul jerde jumıs isleytin adam bar ma ózi? Ne islep kettiń ózi sen? Sizler menen jumıs isleymen dep, men hám házir jin urıp keteyin dep júrmen házir, ne? Bar, bar, jumısıńdı iste. Toqta. Jańaǵı men hám otmetka etip júr. Jumıs jaqpaytuǵın sebebi sen suwıq sózler ayttıń. Qolımdaǵı hújjetimdi saǵan Jıynalıstıń gúli, jıynalıstıń gúli. Gáp esiteseń sen, sen kúni-túni. Jıynalıstıń gúli, jıynalıstıń gúli. Gáp esiteseń sen, sen kúni-túni. Jıynalıstıń gúli, jıynalıstıń gúli. Gáp esiteseń sen, sen kúni-túni. Jıynalıstıń gúli, jıynalıstıń gúli. Gáp esiteseń sen, sen kúni-túni. Alo. Alo, qońsı. Mereke? Boldı, boldı, házir men jumıstan shıǵıp alayın, baraman. Yaqshı. Mınaw arzam, minekey, jumıstan bosayman. Keregiń jumıs bolsa ala ǵo. Sharshadım men. Bul jerde qaytıp qarańdı kórmeyin. Sarımdan kórmeyseń. Kettim men. Sen turshı. Ya, jańaǵı chatqa shıǵayıq ta. Qayaqqa baratırsız? Jumısqa baratırman. Kel, otır. Mına qızıq aytıp bereyin deymen ba? Awa. Kóriseseń. Wa aleykum assalam. Jaqsı, jaqsı. Aw.